apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini nih ada si bocil yang lagi pengen sekolah. Tapi si bocil salah kostum tuh. Hehe, bagaimana ya videonya nih, lihat aja teman-teman. Pagiku cerahku, matahari bersinar, ku gendong tas merahku di pundak. Selamat pagi semua, ku nantikan dirimu di Eh, Dung, mau kemana? Tumben pagi-pagi udah rapi bener. Ah, Aye mau sekolah, Po. Hehehe. Wih, rajin bener ya pengen sekolah. Nih yang kayak begini nih, calon jadi orang sukses nantinya. Heh, iya dong, Po. Aye pan pengen jadi orang sukses. Pengen mengharumkan nama bangsa, Po. Hehehe. Iya dong, kudu gitu. Tapi ngomong-ngomong ada yang beda ya. Kenapa ya? Aye ngeliatnya ada yang aneh gitu. Apaan, Po? Gantengannya Aye. Baju baru nih, Po. Baru dibeli sama emak Aye. Hehehe. Sih. Tapi entu tuh dong. Ngape, Po? Lah, masa mau ke sekolah gitu? Lah ngape, Po? Lah itu, masa mau ke sekolah pakai rok sih? Hah? Rok? Lah iya ya. Lah aduh, kok Aye bisa salah kostum begini ya? Aduh, Aye jadi malu. Ya udah, Po, Aye mau pulang dulu. Bentar dulu dong. Udah jam berapa ini? Udah terlambat. Udah langsung aja sekolah, kagak usah ganti. Ah, Aye malu. Lah daripada kagak sekolah, udah sana sekolah aja berangkat. Abang gimana? Aye tadi ketawain dong, Po. Aduh.